โอเคสุดสุดได้ประมาณบอลนักนี้บาสฟากุมเวอร์ตลับมากันอักสวายวอลเนี่ยนักนี้นั่นไงนี่คือทายยิงต่อจมูกนังมอดอีธานอยิงเตี้ยเนี่ยนักนี้มอดอีธานอไพรม์มอร์ฟีนั่นไงไพรม์มอร์ฟีอีธานอโอเคเนี่ยนักนี้ไปเชียร์ไปเชียร์ดาวนั่นไงต่อขมาคาดไปเหลียวยูต่อเลสโก้จุ่มจุ่มมาด้อจุ่มมาด้องอปดาวต่อฮะกาดนักเข็มมันกาดมากาดใส่กี้ต่อโอเคเนี่ยนักนี่แรงควายแรงควายสำคัญคือสบายสบายสำคัญคือจ่อยวัดวัดวิ่งได้ได้ชิงอะไรเนี่ยกาบน้องมันอินเวนเดอรี่วายยังอ่ะวายวันวายยังสไปกระลาวายยังไม่ก็มีในขนมครัวเนี่ยจมมาในน้ำบอลสัตว์กาดกาดยังเป็นจันทร์ยังไม่นะจ่อยจ่อยยะอืดูจุดบัตรวันอ๋อเนี่ยไม่ถือบัตรวันอือแม่ตาอือมาจังอ๋อบัตรสไปก์กับลาบัตรไอ้ตัวนั้นอ๋อถืออือเลี้ยงอย่าเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงอย่าเลี้ยงเลี้ยงจำไว้จำจำมีในสมัยจมมาวันยังคำเฮ้ยอ๋อเฮ้ยวันอู้เมื่อตาวันอ่ะเป็นแต่ยังงอบให้ยังอัตโยอ่ะยังอัดกาดวิ่งยังนี่วิ่งวิ่งบัดเมื่อตาโอ้จับมาตาฮะให้จับคริสตัลเลยฮะโอ้จับมาตาฮะจับมาตาฮะชมยิ้มเธอในมุ้งสันชมให้สกอปสกาวยิ้มตาไหนอ่ะได้จังอ๋อเล่นสาวโอเคนะทุกคนนี่เล่นสายก็ต้องชีวิตเหมือนเต้นเนี่ยยิ่งด่าไล่บัตรบัตรบัตรโดนบัตรไอ้เนี่ยในยี่เต้าบัตรต้องคลุนมากันเอาโก้ตะโก้ได้บัตรอะไรยิ่งท่าโจโจมาไว้ยิ่งเธอยิ่งเธอตกเวิร์กไปเจ้เนี่ยทุกคนนี่ยิ่งเธอตกอีเทนอ่ะเวิร์กไปเจ้โหยิ่งเธอคาบีชราอินเธอคาวายบัตรยี่เต้ยใหญ่ใหญ่ชราอินแต่เลยแซดบัตรจอยกับสบายกับสบายกับสบายกับสบายนั่งไงบ้านปนังกบ้านไงเดี๋ยวแต่ปัวแรปเตอร์ปุ๋ยในนนบอลในยมการนั่นคือปะบ้านในดอกนี่โอเคแล้วยมหัวไหลคริสตัลสันนั่งมีคริสตัลอะไรนี่เมื่อมาล็อกนี้ไออันนี้เฮาใหญ่อันนี้อันนี้ไม่ต้องมือโอเคตอนเตี้ยเนี่ยนะครับนี่เนี่ยนะครับนี่เมื่อวิดีโอนี้ก็เพลย์ช่วย subscribe channel เนี่ยมวยพ่อเนี่ยนะครับนี่ช่วยคอนโทรลมวยพ่อนั่นไงคือเยอะจ้ะก็เพลย์ช่วยซับเนี่ยมวยเมาส์นั่นไงช่วยไลค์ช่วยแชร์อ่ะครับนี่พ่อนั่นไงก็มาสกัดไปช่วยหอคริสตัลสันอู้ตายเนี่ยคริสตัลมันเนี่ยช่วยงึดไหมช่วยกระดมใช้คลังไปดับบูนมาเนี่ยโอเคอู้พีเทอร์อามิโบล่าอืมแม่นะอู้ยจบยิมซอมฟาร์มสันจบยี่ไอโอ้ตามเปิดมันไปยืงโอ้งอบสันมีอะไรเนี่ยแต่งอบไปการมาไปยัดการได้นะอะไรนั่งจบยิมเทอร์โบล่ามือสันกุบยิมเทอร์โบล่ามือสันกุบจบใช่โบลานี่อีจันนอโบลาอีจันนอยังเมื่อโบลาอีจันนอไหมอีจันนอเธอการไอ้กีสโตนให้นั่งนาโกบรีฟาร์มนาโกบรีสันโอเคยิ่งจับพีเทอร์มุ้ยสันเอาแต่ยิ่งบานพีเทอร์นั่งมุ้ยเอ๋ไหมผัวยิ่งชุดเหลี่ยพีเทอร์มาเนี่ยโอเคแล้วยิ่งส่งฟาร์มติดสันจมยังไงวะเนี่ยตอนนี้ยังมีปัญหาสกปรกตั้งปีชมเมาไหมเนี่ยตอนนี้เลยอะไรนั่งเบียร์มาคายบ้านเนี่ยเยอะเตยคือแทนยังมาตอนมันเชียร์เตยเชิงหายยังมันยังอัดไลน์ยังเนี่ยตอนนี้จะมันยังอัดเฟอร์การไลน์มาเยอะนั่งมาคายเนี่ยตอนนี้ดิสันแต่ยังมีปัญหาสกปรกบ้าสันยังอัดชื่อยังไลน์รอไงเนี่ยตอนนี้ยังไลน์มุนเกติดยังไง
chừng chừng mới nhưng mà hiện số bùa với nhung thua ca like đoàn tiên này nó khá nè chừng nè đây tam đan chừng mỗi nâng channel và nhung complete chui nâng ngày khá dương xong mà chia sẻ phòng tôi chui subscribe ở khá nè bọn nâng ngày ồ ở đây nhung thức bùa lai mà này bùa lai nhung thức bập hết bùa Eternal chui ồ nó khoan nào có tích chỗ nó vậy farm nào có tích nó như Peter này cũng sẽ lành cho dễ mẹn ta nhưng sẽ lành nhà Peter nâng nè à nâng khám sẽ lọp á ở đây dương farm là cái tích cho mẹ rõm ta côn tình mẹ ok ok xì cho mình này thật sạch không luôn dương ấy bật tới tận ngon ưu nhà đó thì nhóm set bên tên sạch này nhóm không thêm sẽ có miền này không luôn nhóm ta lấy bật ở linh ta đấy anh đang cái hai thằng chập đang mà chỉ vượt từ bốn cái cứ dùng vào bạn thế gì nhưng giờ thằng này đó khi mà sao nhau miên là Peter đang mũi à Peter ấy cái anh đang ở bảo phê bộ lightning nhỉ nên bộ lightning em mình lightning nhỉ ở chỗ bán này này đó khi này miên đang mũi cứ dùng số thứ ca nghe mỏng giờ từ spear spear dùng từ ca spear kì chụp chụp ok dùng từ ca spear đó thì ok là dùng cả này mũi pi nhưng mà thưa anh nè thời ca u men là thời ca này tiện farm xanh này đó cái này nhưng xong farm mình tiết xanh trời nhưng xong farm tiết vô nakobori thứ spear xanh ai tầm miên phụ viết cứ xuôi tại đâu dương mày chùm chộp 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 trời mày ấy ok dương châu từ mới spear sân trời nó khóa tiệt trời từ màn giam sắp khoa mà phay tiệt bộ à ní vị thời can nako nako tích ấy ê nako bori nâng anh nako tích ấy nhưng nâng lọc nâng sân bộ khai sát sáng về khai khám ngọt ta trời mẹ rõm thật đi pha mà nhẹ nhảy đó là át ban nâng chừng ơi nhưng cả nè khoang đi mùi mờ nhưng cả đang mùi mờ chỗ ủa chỗ nó nâng thế ok nhưng giờ đi cặp mỏ bàn là ngu ok bàn đồ bàn ấy chứ này em này bông khoa phóng yeah để mất em này. Ok bàn ấy bàn khúc ấy bàn khúc ấy mình tới khúc ấy yeah cặp bàn ấy bà tay Peter mấy người nè chỗ nhóm tin bồ la đây mà lại mình nhóm tin bồ la nhưng mà đã trong lịch bì ấy nè Peter where on P đây dân thơ xong rẻ đang hỡi cứ bắt về on Peter trời what the hell where are you anh nhưng mà anh vô lên nè đăng mày thấy gì hay nhưng mà đam lọc đấy mẹ rõ này đi càng mới nè chồng già xong mà niềm tích ăn sủ luôn ok phẩm bông hơi tích ắt cái đây chung này nó khi nhóm bắt chung nhóm sẽ lánh Peter mà nhé nè chung bọn miên viết chọp ấy where are you Peter why why oh chọp ấy này nó khi nhóm đập bay nhầm thơ bô la ba nấy bây giờ giọt là năng vĩnh à trời spine no tích nè à chọn nó tích Peter năng từ ô mẹ nè à chọn năng mẹ nè spine no vậy ta trời chỉ vật mánh khơi bên anh nè mình
chạy xe kia. Cho anh đi lọc máy chim à. Chạy hết chúa lắm đi. Ta ta ta. Bà nâng chân ngặt cái đi. Có lẽ băng gì vật là. Nè nó kia. Lẽ băng gì vật là. Trời, lẽ băng gì vật đấy châu tạch anh. Nhưng rớt quên nhân mỏ. Rớt lại lên mà. Miền ấy nè ngặt. Trời cái đồng chạy. Mà đi men á. Chúng bia này đó có đi chỗ phẩy này ấy cùi khách mong gì tới. Anh lấy em lại một đoàn lửa cục. Trời. Đi chỗ em biết này không? Viêm đá. Viêm đá địa xăm. Xăm hết phó. Trời. Rớt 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 nó khám cho anh mà là. Ok ở đây phải đánh. Ta là dùng mưa sân. Chộp chộp. Pha mà tí sân. Trời. Ok cặp ấy ta lấy chứ. Ok ta lấy chứ. Trời. Bạn Peter ba. Bạn Peter mày survive nè nào cái này. Chúng dạ game này tên sắp hiếp nó lại xa ná. Nhà nó không nhìn dưới mẹ. Nụ phía thơm miên môi dân nọ. Ý mẹ này. Nâng ấy nâng ấy nâng ấy nâng ấy. Tại bây giờ anh thích. Nó bán. Ú what. What. Sạch xa hai sạch xa hai. Ú sạch xa hai. Nó bán sạch xa hai nhà nó không nhìn. Nâng ngọt nâng rua ở đây. Nhìn phía thơ. Ô mẹ nó nâng. Fuck. The fuck. Chùm. Nhóm lê nhá. Ô lê nhá, nó có nhiều lê mẹn tên nè. Nhóm mà rọc rạn tích. Trời ơi mà, tên sắp hiếp. Nhóm giả lánh nhá, nhá đó có thể ưu nùi phía thơm mùi. Nhóm giả lánh mọt nè. Nhóm giả lánh khăn những cái tên sắp hiếp mà. Trời ơi. Anh ấy prime mọc phía. Nhóm giả lánh mẹp, nhá đó có thể nhóm giả lánh mẹp cho làm. Kì ta. Bạn khăn. Bạn khăn nhá. Tên sắp hiếp mẹp nè cứ Osha mẹn tên, dễ từ Osha. Sẽ lãnh mong. Tạm bị lệnh ác mong cứ tham miên là mẹp ni môi đầy nhóm pinh chất khăn như kê nè đó khá nè. Phải giả anh thích phù. Cả lãnh nếp ác miên sạch cạch ra hai. Nhưng chẳng như phải giả anh thích. Nhóm đặt speed môi sần. Nhóm xong rồi anh nhóm rớt ở lươn chẳng hả. Trời. Chó màu. Chó màu con chó màu ơi lươn à. Bán môi mà bơ à và tép. Bà bàn về máu, ăn miên ấy chạp châu luôn nhỉ. Trời, men ta. Ăn miên. Ừ, xây kim máu nâng. Ừ, mà xây kim mình. Ăn miên crystal này nó khả nhỉ. Thôi mấy bàn crystal này. Tại là dân cùng khó. Nhưng thêm việc bàn sân ấy chẳng kết tiệt. Tại thôi chẳng hình bởi bã nè. Ngày cho mà sát lấy nó xa xa hai gặp bơ à. Cho mặc hạ anh kính mà. Vậy mẹ nè. Ô vô lây. P. Và tay mệt cả. Nhưng thời những gọn cả. Nhưng chọn vậy ta. P để chạm địa bàn ấy. Nhưng phần ngọp luôn. Phần ngọp luôn với mệt bảo tam nhầm. Mà nâng chắc. Cho mà. Cho mà con. Cho mà ơi chăm. Ui máu à. Anh đi máu khăm. Anh chơi mà lơ. Trời. Ha. Ô lên mà tới chết đi bán Peter chứ mà tới. Ê ảnh đi vậy, chuột mấy vậy. Biết tới láng lửa ập nôm đi bán này, hay dương la mày vậy. Tesson. Nhìn này, láng hồi giận, khu ăn mình cái lại láng này. Tầm số ăn ốc đánh. Rất chạy trường nữa, về tình niệm mẹ nè.
Anh ấy mà là việc đâm cả ba chó mới cho cái này nó mới cho nó. Cút chơi à Peter này vui. Chơi mày. Khá là khơi rồi. Từ tia dương sân hai chấm cất tiện nấm bón nó bị cút nặng bị vậy tớ khi từ nó bà lên hiện đi hiện bà lên nhà đó khỉ bà lên nhà thằng bông nhầm tham bà lên khá lắng admin crystal tiện admin ở ni tiện ô lên bà khá lắng ok lấy việc bà cô bà cho ở đây nhôm mập chia diêm lên nhà đó khỉ nhôm chia diêm lên mình tên này. Ok, là những dương thưa, xin mến.